a ti i minung kan tuah zat kan i zuam zat bak hi vawlei hlawhtlinnak kan hmuhmi si ko. Cucaah cun nangmah nih zeitluk in dah naa zuam biapi bik si ti. Pathian um bak lo ti. Mah tik cu aa zuam ve German ram te hna kha kha ruahnak nih kha influence van tuah hna i a vong kar i atu communist uknak vialte hong chuak ve i hei tuah ko lo zeitluk ngaihchia dah si ti si ahcun Pathian a um lo timi zumhnak ruangah hin vawleicung minung tam tuk an nunnak a liam. Million million bak an thi. Zolo Russia nih dakaw German nih dakaw Israel miphun kha Judah miphun pawl kha million million bak an gas in an thah hna cu. Mah ca cun pakhat nu le bang nih ca ṭialmi cu fimnak a chimmi saya peng te bantuk pawl hi nan fim tuk hau ee ti. Zeiruangah kan ti si ahcun nan cawnmi education hi a ti. Nan hngalhnak Pathian pekmi fimnak he nan cawh lo si ahcun ti. Judah miphun pawl zong he tanbo in an rak that hna lo ee ti. Inn ṭha tein an sak i inn chung an chiah hna i Room chungah khan Judah mi cu an ṭhutter hna i scientist pawl nih sermi gas bak kha duhsah tein an thlah hnawh hna i gas chuak kho lo ding in khan architect nih inn chung ṭha tein an rem i ti. An fimthiamnak architect, an science thiamnak, gas sernak vialte cu Judah miphun million million thihnak a cang ko ee. Professional bak li bak an thah hna cu. Atu zoh law Kawlram ah communist tak hmanh a si lomi Min Aung Hlaing te pawl mu lungfim sasai lo pawl kan hruai ciammam e. Mi vial harnak kan tong dih. Tu tilet tlung khi nan theih ko khi. Khi bantuk tilet tlun caan zong ah cozah tha ngeih lo tung har. Solo ei awk ngeih lo mi chungkhar unau rual i nu le pa ngeih lo bantuk si cu. Ti nih fenh hna a chartu zong um hna. Thingkung hna nih tlaih inn cung hna an kai salam cu. US khi zoh law ram ṭha kan timi cu US nak i vawlei thil har a tongmi vawlei an um lo. Hungtai nih hrawh dih hna, tornado nih hrawh dih hna, tilian nih chil zungzal hna i vawlei cung zei ram hmanh nih bawmh hau lo US. Nihin ah tilian thaizing an thianh dih. Khuaruahhar khi si. Kawlram cu nihin hoi-nak kha zoh law zei si Sianpi nih thlanglei khua kha ruak zakhat an char cang cu. An khua ning bak in an thiam. Har taktak khi si. Tlabulbal uknak minung hi biapi bik kan si ko timi Pathian zumh lonak nih anmah nawlngaih duhnak a hruai hna tikah cun minung nunnak tam tuk a thi vawlei ah hin. Atu zoh lo Putin nih amah anmah um te um komi Ukraine kha um har pen ah kah hna cu an thi cang cu. An thi ei awk an nei lo i ahodah a re thei piangthar mi US ram te nak an re thei tu khi tangka tom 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 in US nih khan kuat boda ah khan rawl ei awk an kuat hna. Ka dual hna Pathian a um lo ti lungput a ngei bi pawl ruangah hin vawlei hi a suffer taktak cu khi a har taktak a temtuar taktak vawlei hi. Cucaah cun nangmah na pumpak nunnak zongah kan miphun Lai miphun kan nunnak zongah hin Pathian hi zeitindah kan hmuh timi hi kan nunnak theitlai a chuahtertu si te ko lai. Keimah ka phan ngaimi cu democracy ngah lai kha ṭih ngai ka si keimah. Kawlram khi kannih kha Pathian dawtnak in democracy ṭhat taktaknak ram ah kan va um tikah zeitluk in dah zumhnak kong ah hin democracy ram hi ṭih a nun ti kha a fiang tukmi kan si. Mah tikah cun Kawlram democracy ngah lai kha kan i ready ṭung lo i democracy kan ngah dingmi kha ka thinphang cu. Mah tikah cun 2014, 15, 16, 17, 18, 19 kum fatin te Hakha ka phan. 19 ah kan tuahmi cu maw Rangoon ah mino pawl he kan i tong. Kalaymyo ah mino pawl he kan i tong. Hakha ah pastor pawl ka auh hna i mino pastor 35 an chuak bu kip in. Baptist he UPC he Hakha bu kip pastor ka auh hna. Bethel biakinn ah a hlan in nan pastor pa Dr. Ceu Sang Kung te bu ah khan tonnak nikhat chung bia kan ruah. Hakha cu mino khi khoi ah lawng an kai cu mino pumh um lo, mino Bible study zong um lo. Hakha i mino a fel bikmi cu choir kai bak khi si. Choir hi pa zeizat dah an kai timi research kan tuah i Hakha mino khi 2019 ah khan zakhat ah minung pahra biakinn an phan lo. An i pum lo, khuai ah an kai lo. Mah te cun khoika dah nan an um hnga ka ti. Hakha cu Khrihfa khua si. Khoika dah an um mino vialte. Mah ding cun mino pastor pa pakhat a ṭuan ka te khi um i ah sia thong Hakha mino pawl cu zarh pani ah hin cycle an i citi ti khi kan Kawlam meng sarih hrawng hrawng khin wine dawr um rua cun Thantlang lam timi ta khin um rua cun Loklung lam babai pa thlam ah khan um e nungak tlangval pawl hi zingka ko pahra nan ṭam i chun 12 pum chuah bak khin cun te vur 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 bak khin wine lo ah an kal ko e Cun na ka chimh duhmi cu kan nau le minung tampi cu NGO an ṭuan i NGO ah khan an pu le pawl khan an kom i pumh phun an ruat ti lo. Zarhpini hi Chin ṭawngṭan i an pu le pawl he zu din ni. Zarhpini hi an pu le pawl he suimiu rawi i zu din ni an hman ko he. Laimi Pathian kan hmuh ning hi Sunday school kan rak kai ruang hna hin kan i pumh hi sual hnga maw? A Pathian taktak hi hodah hodah si ti hngal bu tein zumtu taktak mi mino hi pa dah kan pum hnga ti ka ruah ah khin chim cu naa dawh lo nain maw Pathian nih ruah lo pi ah Min Aung Hlaing hna nih ana tingmi hi Laimi a kan dawt ca lawng si kho tiah kei ka ruah bak. Chim cu har ngai tu lio ahcun maw kan temtuar lio si ca hin ka ruat bak si kei cu. Ya Bangladesh i Laimi pawl zong hi ral an ton. Kan i Laimi cu Pathian nih a thim ve bak mi, a kan dawt ve bak mi miphun kan si ca. Nikum nan sawmmi kan naupa Sailo kha 2010 lio an bu cawnpiak kal cu mah cun real ṭha rak ṭuan a kong he ka chim ṭheo. Ah ka dua Laimi he Mirang holh le phungchim kan hauh lai caah hin phung na chim hau ka ti. Phung na chim hau. Anih kha rak piangthar cu a pa khi piangthar mi si ha. Piangthar mi nih inn cawk inn zuar hrawnghrang mah pawcawmnak lawng rumro nun zong he ṭha lo. Kan cawnpiak mi cawnpiak cu nai. Mah lio i a rak ka timi ka philh bal lomi cu Siathawng Pathian nih Laimi a kan dawt dan he ka ruah tikah khin Israel tluk te bang Bawipa nih a kan dawt ko ti ka ruah ti. Carson siangbawipa bak kha US in a van i thawh i vawlei cung i minung an tam biknak Taluk ram khi rak lonh ti. Vawlei cung minung an tam biknak India ram khi rak lonh ti. Cun Thailand te hna lonh. Vawlei Kawlram i mi an tam biknak Kawl miphun pi khi a lonh hna i ti. Hakha khuate bak ah a nunnak hong i pekmi cu ti. Zungzal nunnak thawngṭha bak Hakha khua a hong i thihpimi cu ti. Pathian thimmi miphun bak kan si ti a fiang te. Mah caan Pathian hi ka lawmh tuk ti cu sai lo nih mu. Mah lio cu a ngakchia ngai cu 2010 cu. Cutikah Carson siangbawipa nun hmang in Hakha ah Bawipa nih zungzal nunnak thawngṭha a hon phorh mi hna miphun hi Pathian hi kan lungthin a uk taktak maw timi kha keimah cu pastor ṭuan hnu lawng ah hin Laimi zumhnak hi ka fiang i question ka hal zungzal. Mah ca cun keimah le kan nau le pawl sai lo te i ṭhi vialte keimah nih mentor ka tuah hna i ka timi hna cu ka tual hna kan nih chan ah hin cun Pathian biatak bak aupi ko tu usih. Cu bu e kha bu e ti hlah usih. Bible hi chim top ko sih. Nanmah bu zong he Laimi cu atu nan i cawh lai cu Laitlang i tit hlun nan um lai, tit thar nan um lai. CJC hlun, CJC thar. CR, COTR hlun, COTR thar ti zong ka Holiness nan um lai. Cun si the church nan um thul lai. Cucun si RC nan um lai. UPC nih Jesuh bak nan ti lai. Baptist nih ai thum kop lo zong ah lo te. Nan zapi te hi ahohmanh zultu ser nan i thawh lo. Cucun kan nih chan cu a Jesuh a suh lo a tinak nak khan Bawipa sunparnak caah a nungmi chan si hi aupi ko tu usih. Hello? Aupi ko usih. Khrihfabu zong hi va al lengmang lai ci tu bu khat nan um tikah hin Lai lei kan nih bu cu ticun kan rak tuah ti phun kha a chim chim lo ding si Korea hin. Lai lei tham cu ka nan baro za cio nan si nan tuah mi zong nan hngalh mi zong um lo cu. Nan hei tuah sawsawh cio mi kha a ṭha bik ti nak zong si lem lo. US ah hin leadership training ka chim theumi cu US Khrihfabu ṭhan dawn cu kan nih khua cu ticun kan rak tuah tawn. Kan nih bu cu tin kan rak tuah tawn ti si. Nan bu si ti lo chim ti hlah u. Nan bu kong nan chim ding cun va tlung law nan bu va tuah ṭhan u. Ti tawn hna. Biadang si ko seh kha cu. Khi kan denomination kong te hna kan buai tuk ruang khan zeidah kan va tlol. Sunparnak caah nun kan tlolh dingmi cu a si ko lo. Cucaah cun Pathian nih a kan dawt tuk tikah kan thim ve tikah hin Pathian kan hmuh dingmi hi Karl Marx bantukin khi humanism maw ah minung kan biapi ko kanmah tein kan ṭuan lai kan i zuam lai. Pathian nih kan ruahnak kan thlarau a mawngh ti lo ahcun cu miphun cu Korea hin billion na nan si zongah Lai miphun chuah kan hmu hlei lai lo. Bawipa kha a sining tein kan hmuh i a kan serchan kha kan fian i cu a kan serchan cu pemh bu tein thlacamnak he kar kan hna si ahcun hal awk hmanh hmanh ah kan hngalh lomi thil lian ngan tuahtu miphun ah Bawipa kan hman ko lai. Cucu kei ka zumh bakmi si. Kan herh deuh ti zong ka ruah fawn. Cucaah cun rumnak kha cu nan kawl lai nan hmu ko lai. Bawipa nih miphun pakhat cu a rummi zong kan ser te ko lai. Tu zong kan rum ngai cu. Hakha te hna ka zoh law an rum tak cu. Anmah chungkhat hi zeilo siangsiang nu a ṭa pa nan theih ko lai cu thla bik khi. Laitlang ka hong tlung tlung i ko a ṭheng ngeihmi hi CBCUSA nih kan cawk khawh dingmi si lo. Tam ning tam ning cu khuaruahhar si. Thongkian ṭheng khi kan kawl le Hakha kar khat. Ṭheng khat ah khin ting thong li hrawng si. CBCUSA nih kan cawk kho lai lo thongkian ṭheng khi mu. An rum tak cu Hakha pawl zong. Bawipa thluachuah kan dong tuk. Korea zong hi Tuluk la khan nan um nan um lai ruah lo pi ah nan rum ve te ko lai nan mah zong. Sihmanhsehlaw Bible nih zeiti vawlei ah Pathian nih a kan chiah tikah hin vawlei chawva va rum kha rum rum ro kha tin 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 va thi te ding ah kan ser lo. A sunparnak ca kan nun khawh nak hnga ding ca kan rum bak hau. Keimah he rum bak ding tiah US zong ah khin aupi mi si. Caah kan sifah tuk tik cu mission zong ṭuan kho lo cu. Bawipa nih a kan pekmi fimnak hi rumnak kawlnak kan hman lai nain kan rumnak hi Bawipa sunparnak ca a si lai. Lamtan tiang lawng rumnak kawl tiang i mah va nuamh fang i vacation rumro chuah i ṭheng ṭha ṭha i cawk i motor ṭha ṭha i cit tiang kha Bawipa nih a kan duhmi si lo. Bawipa cu kan zeizong a si caah khan a zum lotu hna nih cun Pathian a um lo, na rum zongah nangmah nuamhnak ca hmang ko. Chikkhat te lawng pei na nun ko lai cu nuam tein um. Ti khawh sung hi ṭuan. Nanmah Taluk te hna Korea te hna mah zum min si cu. Na ti khawh chung in ṭuan. I nuam. Mah kha kan i hngalh lo ka dah ra ve cu. Laimi contact zong he Laimi zong hi sifak ram in duak te ram rum kan phak tikah cun rumnak te hna hi zeitluk dah ṭih a nun ti kha kan i ralring manh ti lo. US design ah kan um kan ti. Atu hna US tuanbia zong he ca kan cawn hi Kawlram ah khan a min thang tukmi cu Dr. Tan Thun ti cu bia an hal an ti cu. Kawl hal cun ba cawng tamain te na len. Te ruang dah tamain kan cawn ti. Biafang pathum ah ṭha bik min Tan Thun le le han ti ma ah ong ti. Molh lonak ding ca cawng ca kan cawng cu si ko lo maw? Hruh lonak ding ca tuanbia kan cawng. Cucaah cun US an si zongah an kum 300 chung an tuanbia kan theih khawh dih cu. Zeitindah an rak zumh i zeitindah an ṭhan, zeitindah lungput an neih, zeitik dah an tlak. Kolma Korea zong ṭhiamṭhiam si ko cu Korea Khrihfa zong he an zor thluahmah ko lai. Cucaah civilization nih khan Khrihfabu a thah thluahmah cu. Cucaah cun Laimi nih kan hei uar tukmi Korea ṭhangchomi hna sining, US ṭhangchomi hna sining kan hei uar tukmi khi kan phak rih lomi kan fuh cuahmahmi khi kan thih te hnga nak cia hna a rak si khi ca kan cawn ruangah Bawipa nih fimnak kan pek ruangah kan hngalh khawh cu zeitluk lawmh awk dah si si ko lo maw? Cucaah cun Kawl cauk ka relmi ka chim lengmang i ka duh tukmi cu khungpian caw hlu khet ti Kawlpa nih ca rak ṭial i mu. Kawlram na ummi paoh ka Korea cauk Kawl cauk an zuar men lai i cawk ṭha si ka ti khakha. Khungpian caw hlu khet timi cauk ṭial pa nih timi cu hlan lio ahcun mei tok ah hin kangh hmang ti in hngal lo ti. Mah kha kan tok i kangh hna i hnu zong kha an ral an tok ve ṭhan ko ti. An an tuak khawh lo tikah mei hi kangh hmang ti in hngalh lo ti khan A tong an tong an kak hna mi kak hmang ti zong an chim ve hna lo ti. Tok thluahmah. Atu cu mei tong ahcun kak hmang ti ca kan cawng i tongh lengmang hau ti lo ti cu. Tu lo maw? E tong hmang mi si ti a kam tein kal ding si ko ti. Cucaah cun mifim cu fimnak an cawng i aw hi hi ka tawn sia cu hi ka tong lai ti an hngalh khawh i ka kha an tong ti lo. Laimi hi ṭhan ṭhangsomi ram ah duak te kan kal caah hin Korea hna hi uar tuk an kal sian an rumnak hna hi uar tuk ve hi uarnak pin le atu kum hi rum bik an si lo cu vawlei cungah ka lo me hi hlan ah hin Roman Empire Empire te hna rak chuak bal empire tam tuk vawlei ah chuak bal i an lo dih ko ni hin ah hin Cucaah cun US zong ka chim ṭha tawn US zong he sau mun hlei lai lo. Zeicah Pathian nih hin amah philh ding tiang in ṭhawng lak in ram kha saupi a hmunter bal lo. Zeizong vialte Pathian kut chung a um ko ti an hngalh khawh nakhnga hi empire zeitluk an ṭhan zongah an rawk ṭhan lengmang ko, an rawk ṭhan lengmang ko. Cheukhat empire cu kum hnih te hna lawng nung. Har ca ka rel i kum hnih te hna lawng an nung. Cucan chim duhmi cu nihin tein hin Laimi nih hin Bawipa a kan pekmi fimnak in Korea zong ah rian nan ṭuan siang nan kai tikah pawcawmnak rian nan ṭuan tikah nan herh bikmi cu okay nihin kan fuhmi hi Pathian nih a ṭha bik te a timi si maw ti ruat bu tein rian kan ṭuan dingmi cu a bi tuk cu. Lo maw? Annih ca cu ka dol hna Hakha Thantlang pawl ca i Korea hong phak cu vancung khua phak ko lawh cu. An tlanglawng te hna, an lam te hna, an inn te hna, tangka um bak lo kat hna van chem i kit ti lu khawh ti te hna cu dole Hakha cu um bal lo pi. Hakha tham cun khoih na cycle van puh ti lai nam bak van nam e kia zela satan hman tat khawh silo cu ki bak in lam e e pahu te pawl rak cit mi cycle a ke lam nak atu zong or lei ke phing non ko la ria a zei ki ti chem cit ne mam lo pi ma tikah Korea phak kha vancung khua phan rua te rua foi te rua ding silo le nau na Bawipa lo in hin Korea ram dong kan him hlei lo Pathian lawnglawng hi kan thawknak a kan zohtu hmailei zong khua kan khan piak i zungzal nunnak ca bak kan timh piaktu Pathian si cu. Cucaah cun Pathian lo in nun kha Laimi nih zeitik hmanh ah kan i thim lo ding si. Pathian kan i thim ahcun vawlei zong ah a kan zoh sawh bak lai lo ti tu kha a biapi deuhmi si. Chisan mong khi uar ngaimi ka si kei zong he ka ngakchiat lio guitar tum in ko ka thiam na lo hin. Zan zong kha hla hla ka phuah mi nan sak ka ṭha ngai ma kha Sunday school ca hla ka phuah i dawkaw ka phuah tak mi nang pauh deuh cu ka mah ka phuah mi sok tei ti lo sia thawk ta sin ti lo ko Chisa mong ne timi cu Pathian tal lo nun hman cu ti Hngerhte USA kal aa timh bantuk khi si ti. Hngerhte khi USA kal tim selaw a herhmi sa yo satan khi amah te nih phih selaw ti. Cu embassy ah ṭha tein bus bawh selaw si North da kung khin Myauk da kung khin line ka hngak selaw visa application paper pi cu i put selaw hei ti cu mu motor i ci selaw Kawl pawl nih an zia chia tu ka lam cung an lam khawh men. Zeitik hmanh ah hngerhte khi amah tein a cawl ahcun America a phan kho lai lo te visa sok ahcun maw hngerhte US phaknak ding caah a ṭha bikmi cu ti visa a ngah ciami pa angki hngawng ah khin um selaw rang bik ti sisan mong khi ki tum lawng thiam lo cu phungchim lawng thiam ngai keimah nang thiam deuh visa a ngah cangmi US ah kal dingmi pa angki hngawng ah khin thli tein um selaw nazi 24 US phan ko lai. Vawlei ah hin Bawipa tel lo i mah buai i buai curnak in hin Bawipa nih a kan cawnpiak ning chung i amah bochannak a fek te dir hi nun a him deuh. Nun zong sullam a ngei deuh i zungzal ca zong ah ruahchannak a um deuh. Cucaah cun Laimi nih kan i thim dingmi hi kan hngalh bal lomi rumnak lakah kan hong phak tikah ralrin a haumi cu hi rumnak vialte hi a sang bik le a ṭha bik ah ruah sual kha a fawi te. Hi nakin a rum deuhmi pennak tampi rak thi ko ti hna kha hngalhcia hau. Cucaah cun vawlei rumnak hna hi bochan ngammi thil an rak si lo i Korea ram ṭha, Japan ram ṭha, US ram ṭha hna hi zungzal nunnak kong ah bochan ding zong a si lo i vawlei zong ah hin hnangamnak pe khotu thil zong an rak si dih lem lo ti kha ṭha tein kan hngalh khawhmi hi Pathian thluachuah taktak si cu. Johan chungah timi cu minung nih an uarmi, an tlaihchanmi thil vialte hi zeiti an ziam cuahmah ko ee. Sihmanhsehlaw Pathian biatak lawnglawng hi Zungzal a hmun lai. Thalman nih cun communist chuahpi i minung tampi an thah nain American ram thawktu pa Washington nih cun kan zeizong te hi Pathian si ti a hmuh. American president hmasa bik pa cu thlan cam US sianginn ah cun mah ca zong han zawng rua founding father pawl thlacam khi mu thlan cam mi cu annih kha England ram ah an rak hrem Khrihfa an rak hrem tuk hna i zalong tein Pathian biak khawhnak ram kan kawl lai te kal i US kan thawk mi si cu tawinak cun maw Bawipa Pathian zalong tein nangmah kan kan in biak khawhnak ram kan pe ko cu ram cu vawlei mi vialte nih hin aw Pathian nih thlua a chuahmi ram a si ti hngalh awk tlak tein thlua kan chuah law ti vawlei mi sifak mihar vialte nih an i dornak ram si ko seh thlan cu dinnak a ṭhatmi ram si lai mah caah cun Washington nih cun Pathian hi kan zeizong te a si dinnak a ṭhat i misifak mihar cungah dawtnak ngeimi Pathian si ti an zumh tikah cun America ram cu dinnak an ṭat bak i misifak mihar kha an bawm bak. Mah ca cun refugee in kan lak i kanmah pawl zong hi US cauk kan i tlaih. Kei ka US cauk a hmai ka khap lo cu mah ca cun a bawm ngan pin ka tuam i immigration lawng bak khi ka piah hna ka zoh bal lo. A hmai ka khap lo pi US cauk hi kan i sai lo cu ka dawh le hna. Kum 30 tiang dawh Kawlram ka um cu. Cucu caan caan khawl ka tlawn Korea hna ka rat ah ka, ka passport an zoh e Mirang holh in ka chawnh e anmah tu hi keimah na Mirang holh an thiam deuh cu. US passport tlaih pa tu cu Mirang holh ka thiam lo cu. Cu tikah si US zong ka ti tawn mi hna cu Laimi pawl cu pengtlang he nan ṭan tuk e. Pengtlang hi vancung khua um lo sual cu a ṭum ṭhan hnga dingmi nan tam tuk cu. Mah ta kha US ka ti tawn. Ka ti tawn US nih hin nanmah tluk ten pengtlang ṭan hna sehlaw ahohmanh US nan phan lai lo. Kawhring tlang an um lo. Vailam tlang zahnak le bang cu an um lo kho tuk. Saya Bawi Bawi Lian Mang te pengtlang pawl mu. Zoka peng zong he an um hnga maw ka ti hna Mirang lak hin Zoka peng pakhat ram lo si. An kan lak ko. Ai to ko lo atu Laimi nih kan duh lo bik mi cu US nih Muslim an lak mi hna khi si. Laimi bang nih vote u selaw US nih Muslim refugee tor an lak hna cu lak kanmah nak tam deuh an lak hna cu. Laimi hi US cozah nih nanmah duhnak bang siseh hi Muslim lak kong he ti hna selaw lak chommi Laimi pawl nih khin Muslim lak kan duh lai lo. Mah tluk cun kan zia chia cu Laimi hi a la tu hmanh kan si lo lak chinmi te nih khin la hna hlah seh ti kan duh. La hna hlah seh Muslim cu. Mah cucu Southern Methodist University siang ka kai lo bia an rak al cu Muslim lak he ṭha maw ṭha lo US policy kong khan an ceih. Ye Muslim hi US hi ral si ṭung. Ye kan lak peng hna. Kan lak hna lawng kan lak hna tikah World Trade Center zong khan an tei kho kha. American citizen bak vanlawng mong ṭha tein cawng i vanlawng mong mongtu an si tiang bak tuk US tongh duh ah khan timlamnak an rak ngei ko cu. Sau tak cu. US citizen an la vanlawng an mong vanlawng company an sok rian an ngah an i tim lam ko cu tha tein World Trade Center pi cun pa ko ya kan ca ti in tuk tung Muslim hi ya kan lak US dirhmun cu hi si ca Muslim hi kan ral an si Bible nih cun zeiti na ral kha va daw hna Muslim cu pei kan ral cu pei min hmuh kut bak i kan dawt hna i an harnak chung kan chuah hna kan ram chungah an hung phak ahcun pei Jesuh Khrih cu an hmuh khawh lai cu. Laimi nih cun kan la lo hrim ka doh le hna. Thantlang Hakha ah khin Zakhain Kala pawl khi minung zanga hrawng an chiah ding siseh la ti. Khenglawt pawl hrim dah duh nan duh lai lo. Thantlang peng cu kanmah Cinzah ram si nan ti lai. Nanmah nih nan ti ngam hrung hna lo, nan kan sawm lai, kan huam fawn lai lo. Mi kan rem lo lai mi he. Chim duhmi cu kan zumhnak khi ral dawt tiang khi kan phan taktak lo. Ko lo mei? Zoh lo Bible cun kan chim lengmang ko nain khan kan i thirpi lem lo. Kei zong ka sia rem lo ngai cu. Keimah hmanh hi la hna hlah seh ti ka lung sung te cu ka duh pah cu. Mah nawl seh lo mu. Mu salim van ti paoh hin mah sah lah ti cu min awng hlan ti va lo deng mang cu. Mah ah la le mah sa la za nang cu la hna hlah seh. Chim duhmi cu America nih zeidah an hmuh? Aw, vawlei hi Pathian ta a si. Vawlei i a chung i ummi vialte hi Pathian sermi amah ta amah mui cuangmi sermi miphun kan si. Cucaah cu America ram cu mi thleidannak ngei loin harnak tongmi miphun vialte Bawi Khrih min an i dornak ram si lai. Kan i dor bak ko. Cucaah sau lai caah Pathian a um lo timi lungput nih zeidah chuahter? Vawlei ah thisen luannak a chuahter i Bawipa hi kan hrampi si tiah a zummi hna American President pawl nih van sermi ram cu thisen luannak ram i harnak a tongmi vialte i dornak ram ah cang. Cucaah cun Pathian kan hmuh ning hi a biapi tuk. A hleice tein Laimi hi tulio hi transition period a piong a le kala kan um. Harnak khuaruah harnak uknak siang um 70 leng kan um e. Mah chung cu zeitin dah kan chuah khawh le te palit palat palit palat kan i peh lio si. Korea hna kan um, Japan hna kan um, Mali hna kan um, Singapore hna, US hna, vawlei cung pumpuluk Laimi kan um tikah kan tongh bal lomi thil ṭha vialte kha bung beng bung beng te kan van tongh tikah hin ṭihnung tukmi cu zei si hihi vancung khua kan phan cang rua te ruah fawi. Kawl he catial an thiam e. Nan nih Korea cu Kawl contract he nan dam deuh rih lai ca hin. Kawl phungthluk a ka duh ngai mi pakhat cu Mamin phu ro mumin thin hmuh bal lo cu vancung ah ruah ma cu zeidah an tial veikhat cu langak pi khi zuang ti langak pi kha vung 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 a zuang i Kawl para khi dot 12 nan sakmi si cu Kawl para sak kong khi rak cawng bal cu dot 12 bak si dot khat hnu dot khat khi sullam ngei dih sullam ngei dih a donghnak hin sui hut mi a sang bik ah khin sui hut mi thir per te khin tun cu mah cu langak pi cu zuang i sui hut mi thir per cun ṭhu i Kawl pawl nih cun bohdah pawl cu a hmai khan an biak tikah langak pi cu aa nuam tuk i vancung khua ka um cang rua tiah a ruah. Langak nih hin hi paradong ṭhut hi sang bik cang i keimah hi pei ka lian ngan bik ko hi an ti. Paranak a hong sang deuh mi van rel cawk lo sang rih mi um hang lo. Cucaah cun Kawl nih zei ti mamin bu ro mu min thin Lai phungthluk he aa lo tukmi cu a cawi bal lo khong cawi in ti kha si. Khuang cawi zungzal mi pawl cu khuang an cawi ah khan cu tluk cun an so paw lo nain vei khat te lawng a cawi kho sual mi an um ahcun ka daw le hna tonnak kip ah khuang cawi kong an ceih. Cucaah secular he van cawh pah ko ning law kan zumhnak kong ah hin Mamin bu ro mu min thin hi ram nuam kan van phak mi kan tongh bal lomi thil kan kan hman bal lomi thil kan hman hman hi Pathian philh tiang in langak paracung ṭhut bang sang tuk ah kan ruah sual lo dingmi ka u le nau hna a biapi hi nak he sang deuh mi van kan ngei rih i vawlei hi cu kan khual lam lawng si na khual lam hi kan na chuak kan na thi lai i hi kar ti lawng he Bawipa nih amah caah nung ding in aan chiahmi te khin a si ko. Cucaah cun Pathian kan hmuh ning hi u le nau hna a biapi tuk in nang ta zeitin dah Pathian hi na hmuh? Na ca hin zeitluk dah Pathian hi a biapi? Na hi cu Pathian cu zeitluk dah na bochan? Biapi taktak mi a si. Tu Korea zong hin mino tampi nan ra lai, ca hna nan cawng lai, cawng kho lo zong nan um lai. Darling he phiat te lungkuai tlun huam ti lo mi zong nan tampi te lai vawlei cu mu. Cu si. Ruah lo bia an pawng nan pawng i hri chiah ngam lo mi zong nan tampi lai cu he he. Doctor Chan Thawng Lian nih Dallas ah kan cawn piak a Dallas cu an pawng ah hri chiah ngam si lo ti cu si maw kan ti ka thei lo cu. Me ko hri cu me tuah nak la ka ti. Azia an in man fak tuk le bill pek awk tangka an nei lo le hri awk viar hnik an ti cu te an pawng ah hri zong chiah ngam si lo ti cu. Korea zong hi maw ram ṭha sinain nan pawng hri chiah ngam lo ding mi zong nan um te lai cu he. Ruang cu vawlei he thil tampi aa khat zungzal ko. Cucaah cun kan herh bikmi cu kannih cu Pathian hi a sining tein a hmumi miphun kan si i cu Pathian a sining te cun kan biak i cu Pathian a sining tein cun kan bochan dingmi miphun kan si. Bible bak nih hi vawlei cu nan zei si ti nan khualtlawnnak lam dawk a si cu zungzal nan umnak dingmi hmun si lo. Cucaah cun vawlei ah hin zungzal a nung ding bantukin khua ruat hlah u, khua sa hlah u. Pathian ca vawlei in chikkhat te lawng ka ra ti kha fiang u law sunparnak a vemi nun tu kha ngei deuh aw. Chikkhat te ko nun nun cu Bawipa nih lak ṭhan ko lai cu. A fiang tuk. Rocket science zong si lo he a fiang tuk. Lai fian tein kan fiang ko sual maw? Lai fian tein fian khawh tuk si. Cun Pathian hi pakhatnak ah zei ruangah dah biak awk tlak, bochan awk tlak kan ti si ahcun God is creators. Pathian hi zeizong vialte sertu si. Sertu cu mak taktak si. Si ko lo ma? A mak tuk. Sertu si ruangah hin Pathian hi biak awk a tlak taktak i bochan awk zong a tlak fawn. Sertu sinak rang tein kan van zoh hmanh lai. Genesis pakhat pakhat ah zeiti vawlei hramthok hramthok ka ah Pathian nih van le vawlei kha ser ti bak si ko. Ser bak an thok cu Bible hi. Thil dang thil dang thok a thok lo. Minung hi nan sual tuk ti zong thok lo. Pathian hi sertu si ti bang thok. Pathian a kan sertu a si. I tam nawn kan zoh hmanh dah maw? Kolos pakhat 16 te hna zong hi zoh law. For in him all things were created. Mirang bi ṭha tuk i Lai holh in kan chim si ahcun Pathian nih zeizong vialte hi amah caah mah duhning tein ser ti khi si ko. Lai ca Lai ca cu zin ṭial cun ṭha ngai ko hnga ko. Pathian nih lei le van zeizong vialte hi amah caah amah nih amah duhning tein a ser. Ṭha tuk lo me. Nangmah zong hi Pathian nih amah caah amah duhning tein aan sermi na si ko. Caan tampi ahcun Pathian nih a kan sermi kan sinak kha i lawm loin khin mino contact in kan chim ahcun mi he kan i tahchunh tuk tawn. Pastor hmanh hi mu mi he tahchunh ahcun hri i awknak si cu. Caah kanmah nang Bawipa nih hman deuh min tam tuk cu mi kan va hngar chi ce dah cun kanmah phungchim huam dik si lo. Zeitik in khin dah sunparnak kan si ve tawn cun pastor zong he oh Bawipa nih ani ani cu tikhin auh hna kei cu hiti te hin a ka e keimah zawn then zumhtlak tein rian ka ṭuan ko lai ti tikah khin hna ngam. Si lo e a larmi pastor hna hmuh phungchim thiammi hna hmuh a mui Israel pa mi hna hmuh si lo e ahcun hi awk foi te cu nanmah cio zong he si ko Pathian nih amah caah amah nih a ka sermi ka si ti na fian ding kha number one biapi tuk. Cucaah cun mi he tahchunh lo bak ding si vawlei ah hin maw mi he tahchunh ding si lo. Joel Osteen khi zeilo cheukhat cu an soi ngai nain kei kuar ngai cu ka lungre theih paoh ah phungchim ka ngai i hngal ko na roro han thazaang a ka pek. Ṭha tuk cu veikhat veikhat a chimmi cu vawlei ah hin mi assignment tam tuk kan tuah ti. Phundang kan chim cun kanmah theihthiam awk cun mi homework mi ingsa kan tuah ti. Pakhat cu pakhat pa cu mi zuam cawh he duh tuk e amah tein a tli ko tu cu bawlung rawng khin a hmai khan tarpa tli ve ti. Kha sang khat khan tli e a lung chung te kha tarpa te ka lonh lai timi rumro kha a ruat ti. Tarpa te kha rak ṭi ne thei ti lo ti cu. Mah pi lawng cu tarpa ka tei te chun ni thla rak tli. Mah tein tlik ko mi kha tarpa mah te tli ve ko mi kha va zuam hau lo ee. Caan caan cun mah homework tuah loin khan mi homework tam tuk kan tuah tawn. Bawipa nih hin amah caah amah nih amah duhning tein aan ser ko caah hin mi kong ruat hlah. Bawipa nih sunparnak ca ka ser hau. Zeitindah ka pek timi homework te lawng ka tuah ko. Then, for in him all things were created. Amah nih Khrih thawng in zeizong vialte amah ca a ser hna. Van i ummi thil si hna seh, vawlei cung i ummi thil si hna seh, visible hmuh khawhmi siseh, invisible hmuh khawh lomi siseh, zeizong vialte hi all things I have been created through him and for him. Jesuh Khrih thawngin zeizong thil vialte hi Jesuh Khrih caah ser an si ko ve. Keimah hi cu kaa lawmh bikmi cu kanmah bantuk misual santlai lo hna Khrih caah ser kan si i Khrih ca bak i nung dingin amah nih ai kan hman ve a va kan hrawmh ve i sunparnak a vel kan hrawmh ve i sunparnak ca nung dingin thim ve mi kan sinak in lawmh deuh dingmi thil zeihmanh um lo. Chim tho cu tette khan tawnmi cu kei he ṭah ka hmang lo ngai kei he. Ka pi thi zong ka ṭap lo, ka pu thi zong ka ṭap lo, ka pa thi zong ka ṭap lo, ka zei dik ti. Ka nu hi thi rih lo, he zeidah lawh te hnga. Ka nu thi rih lo eh. Ka nu cu ka ṭap men lai ka ti. Nu le he cung dawt deuh hna cu kan pal nak cun fiang te chim ko ahcun mu. Kan pa le fung tuk mang hna ko sia peng tual fung tuk mang hna ko kan lung sung te kan daw hna lo cu ma ca cun tuk ding si lo si ngak si. Keimah zong le sawng a ca ka rak chim i Yan Kung Thang timi pa ca thiam lo tak um e ca thiam lo su su bong bak khi so. Ngai cha cha. Ani cu zingka zingka Hakha Boda song cu zingka panga bak kan tho cu. Va ka ca cia ka fial mi ka za bal lo e. Ahong a ca ca cia za lo bok tuk ding su ani cu van lu bak han sia ka tu cia ko ka za lo ti cu. To thaizing ka tuk e kip tu zei ma za bal lo. Ka ruah ka ruah ah yan kung thang ka tuk lamang si ma lio cu song um man ni ding khat si cu. A pa nih hin zei phai in pei fung tuk ding ah hun thlah ko hi. Anu ka tu ti la lo ka ti sia ti ka chim na zan yan kung thang hi cu tuk lo ding si te oda ka chuah. Van chiat ah Malaysia kawl pawl nih nam in an so an thi so ma ka siang chapa cu. Ane chim duh mi cu Zeitik ah khin ka mitthli tlak bal cu voikhat cu phak ne phungchim in ka sawm cu phak kal cu a hla taktak si cu cun ka don vancung ka kai bak khi si Dala cun nazi 13 le a cheu 14 bak ka zuang i Doha ah ka ṭum. Nazi pakhat bak ka din i ka kai ṭhan i nazi 14 ka zuang ṭhan cu. Vancung bak ah nazi 28 ka um i ka dol na phat zong cu an sual ve ka ṭum bak in cawnpiak an thok cu. Ka mang maw ka chim ka cang maw an mui ka zoh hna zong min awng hlai lo. An cha thiam men pa hrim cu min awng hlai na sual deuh mi zoh bak. Secretary pa zong hi su win ke lo. An nu bu chairman nu tu cu Aung San Suu Kyi lo ha. Veikhat mun cu vancung ka kal lio ko ka ruat cu zi Australia hi keimah kal lo han tlamtlin tuk ko rung e zi he cen cen hlat hi ka zuat. An pastor pa hi kan mah zong kan sawm tawn mi pastor pawl an umnak khua si cu keimah va zuan ka hernak kha ka thei bak lo. Ka zuan hnga ka ti. Sihmanhsehlaw ka lung a pem ṭhan mi cu Bawipa kanmah bantuk hngalhnak tlawmte ngeimi kha vancung i nazi 28 phungchim ruah i zuang ding te hna in caan ṭha na kan pek ve cu kaa lawm ka ti. Mah cu vanlawng sung cu ka thli ha cu ka lungthin tak ti si. Mah tikah kan nun hi ṭha tein ruah ahcun unau hna Bawipa nih nangmah le keimah mi hmanh nan komh duh setsai lomi hi amah sunparnak caah kan sermi a rak sunglawi bikmi a si. Amah nih amah ca bak ah amah duhning tein aan sermi kan si. Cucaah Pathian hi a kan sertu Pathian bak si. Kannih cu zeidah kan si? Sermi kan si. Sermi cu sertu pa ta kan si, a ngeihmi kan si. Sertu pa nih amah nih herh a tinak zawn ah nung ding in khin a kan sermi kan si ko. Isaiah 45 a hme pariat zongah kan Pathian nih timi cu ti cu Pathian cu lei le van zeizong vialte sertu Pathian a si. Hi vawlei le van vialte hi amah nih hram a thlak hna i amah nih hin design zong a suai dih i si lei le van hi mithmuh kuttong in an hong lang. A um lomi pi kha um lakin a tuah. Mirang pawl hin thiam US hna cu kan kal hna kan thlen nan mah Korea zong school lai cu school Korea hi cu hnar thlen dawn thiam tuk he. Nan mah lawng kan zong hnar hai hnar thlen ding mi pariat hrawng nan um he. I thleng ve ding top in nan nu sel ti nan zal hna bun ter hna. Korea zong he kan mui hna kan thlen dih he le ko. Korea nungak pawl hen dawh tuk ne rak thlen mi lawng te rak si zum lai ci he. Tlangval pawl zong an tar tikah he an mui chia tak an ti. US na he kan kan lung hna kan thlen ko. Kan kal hna kan thlen. Voi khat cu ka upa motor nih tei cu. Te e ka chim theo cu online zong na ngei bal ko lai. Ka va phang ka si zong. A zi ma dim lo a kut le ke zong a paw zong kuai cu a ril hen rak chuah e an rak clear ko cawinak pi khin a ril he to khualeng an chiah cu. So a paw pian keu e zeilo ke caw kan tha e kan a kan ka bantuk an kau ko. Zei le zei khi ti an ce a ril cu ce phun thil thlainak ce phun khin an rak ce dih. Ka pha nih a na upa he a thluak he cheu thum cheu hnih ti lut ko kan kham ti lo a ṭha ko lai tiah kan ruah te an ka ti. Thla cu cu pakau cang mi cu kei cu thi cang te ruah cu ma khan zu cu fim na ko chungkhar he ton khi si. Atu sia peng van chimmi sia ci hniar uk fapa cu Chan Cin Thang timi. Mah cucaah bia van kan ruah cu a nan upa hi a nun zong ah hin an ti holh lo pi cawl lo pi in hin ihkhun ah a chan sung it lai an ti. Mah cucun zei can dah a nun hnga ka ti hna saupi zong nung ko lai an ti. Sinain a holh lai lo an ti. A cawl zong cawl lai lo ihkhun nak hin ti khin um ko lai. Cucaah cun a thi a ṭha deuh ko tiah kan ruah. Doctor panga ka hal hna cu. Ya cucu thluak cu hi a thluak hmanh cu va ṭha seh law ei hri le tlah in an thlaimi a ril vialte zeitin nan tuah lai ka ti hna. Ah hi pawl cu kan remh khawh ko ti cu. Cu khua ka ruatmi cu nan rak kan thihter tawnmi thi hna seh nan kan ti caah si ko lai hi. Ka don Laimi tin zoh cu a chuak dih cang cu chung ril vialte kha. Sihmanhsehlaw chim ka duhmi cu hi American doctor pawl, Korea doctor pawl hi zeitluk hmanh an fim hna sehlaw Pathian sermi thil um ciami um lo caan zeihmanh ser kho lo. A um cia hau thil pakhat khat kha. Mah tikah hi Pathian cu lei le van a ser ah hin zeihmanh a um cia lo cu. A um lomi pi kha lei le van hi a ser ko i a ummi ah a tuah. Nan theih ko hi galaxy kan nih cu Kawlram cu kan cawnmi kha niam tuk ah cu ci kulung lawng he sia peng te nan rak kan si ve pakua lawng ra um ro te ruah cu. Asu sia peng te pai. Cu ci kulung kan chim tu amah bak hi si si. Tu tiang te kulung a ka ruah. An i rak si lo. Kulung hi cu lam nai te ummi tu an rak si cu. Rel cawk lo galaxy rak um cu. Sia peng te zong sualnak cu kan hngalh khawhmi kulung lawng si kaw tangmi nan mah tein cawng te te tal rak ti ding si ca. Cu ci kulung si ding an ti a za lo man kan tuk ding kan pakua lawng ka ruang. Cu ci khi pakua lawng si lo a rak tam. Kan hnulei khan CNN nih news an chuahmi cu black hole an ti. Mit nih a va donghnak khan a nakmi kua te va um an ti cu microscope an ser an hei zoh tikah khin an ti. Atu kan hngalh khawh ciami lei le van hi black hole ah khin a pin lei khin hoi hlat nu salon te. Hi hi universe hi thim pakhat thlak tuk men men lawng si ti. Tu nih minung nih kan hngalh chiah khawhmi lei le van nakin hin let thong tam tuk ang a va ngan deuhmi khi mi black hole pin le khin um an ti cu. Cu thil vialte sertu cu ho? Pathian si cu. Cu Pathian nih cun ka vawlei ka ba cu timi art cu hme ti lawng ko si cu. Cu chungah cun minung hi a kan chiahmi te khi kan si. Nan nih hi South Korea nan um i Tawng Korea te nan um i Seoul khua te ah nan nih le bang cu Google hmuh duh cun zamlen dok nan hau. Mit keu dih lang zam hau cu nan khua hi. Nan hme ti New Zealand changtu bak nan si. Singapore hme bik New Zealand changtu nan mah South Korea pathumnak nan si lai. Seoul khi mu Lai nan umnak hrawng te le bang khi cu bawng bilang ki phai pil no ha. Le ko cu tluk a lian ngan mi Pathian lei le van sertu cu kan biakmi kan Pathian hi si. Cu Pathian cu a ṭhat tuknak cu cu Pathian nih cun kaw kanmah hi ka fa tiah kan ti cu. Mah ca cun hla thiam pa Herh Lian nih khan hla phuah ka duh tuk. Keimah zong hla ka phuah ve nain keimah phuahmi na an sawm phuah mi cu ka duh deuh. Lawmhnak bia hmanh tlamtling in ka chim thiam lo. Salm hla ka phuah. Bawipa, hi lei le van sermi thil vialte a ngan tuk mi hin keimah cu chi nan nih Korea chi ei tuk hna kaw chin ka dah chun si ahcun chimmu ti hmanh a si lomi minung kha na ka dawt i vel na ka ngaih. Keimah kong theu hi fakpi in na ruah i na fapa tiang vailam cungah thih na sian i Bawipa, zeitluk in dah na rak ka dawt. Zei ruang ko ah he keimah kong hi mah tluk cun fak tuk in na ruah. Lawmhnak bia hmanh na sinah hin tlamtling in ka chim thiam lo. Ruat hmanh. Nangmah le keimah kan khuami hmanh in kan rem sisai lomi hi Pathian cu kan dawt tuk cu. Laimi hmanh nih hi pa cu pum hlah selaw ṭha la. Meeting paoh ah holh tam. Korean tlung zok selaw ṭha timi do patli hrawng nan um he tu. Amah a phak nu he kan meeting sa zan ṭim tiang kan tuah ma kan lim kho bal lo. Korean inn hngak pa le mang ne vei thum kan dawi sang. Khatluk i mah le mah hmanh aa cohlang set lomi, mah le mah nunnak hmanh kan ruah tikah ah ka si kho deuh lo e kei hi cu ti aa timi hi dawkaw si cio wala hi tluk universe ngan mi ah hin Bawipa nih hin biapi bik te rak kan chiahmi khi kan rak si. Hei caah amah sermi amah muicuang ser i Amah sunparnak caah sermi pa kha zei rel lo in um kho lo cu Pathian nih. Sunglawi. Cu Pathian cu sertu a si. Zeizong vialte a hngalh dih. Biathlam pali hlei khat ah kan hmuhmi cu Bawipa Pathian nang cu worthy na phu bak upat awk tlak na si. Nangmah cu kan bawi na si, kan Pathian na si. Upatnak le sunparnak le ṭhawnnak vialte co awk ah hin you are worthy na phu bak. Na co ding hrimhrim si. Zeicahtiah zeizong thil vialte nangmah nih pei na ser hna cu. By your will. Nangmah duhning tein pei nangmah nih na ser hna cu. They were created and have their being. Nangmah nih nangmah duhning te khan na ser hna i nunnak kan hong ngei ee. Sermi thil vialte hi. Nangmah le keimah zong hi Bawipa nih amah duhning tein a hon kan ser caah khan nunnak kan hon ngeih hi si. Cu maw? Hi kan nunnak a van thawk ṭhan si cu nang le kei cu nawn cek ka kan i chuah ṭhan. Cucaah cun hi nan pumsa kong tu ah hin fak tuk in khua ruat hlah u. Paul bia ṭha tuk ee. David Van Bik zong hi leh thiam tuk hi ti. Hi kong nak hin khi kong khi ruat deuh u ti. Vawlei cung bia ṭha bik si lai ka ti. Hi kong nakin khi kong khi ruat deuh ti cu fiang tak cu si ko lo mei. Kenneth nih a kan cawnpiak i Lai holh hi Mirang holh nak zong ṭha deuh, Korea holh hi kamsam ni dan timi nak zong an ṭha deuh. Kan nih Lai tham ahcun Mirang nih hring an ti dih ko, kan nih nih cun hring dildel kan ti si. Mirang nih cun dark an ti i a mui an hei kan nih cun mui padap kan ti. Mirang nih cun a cho an hei ti ko i kan nih nih cun cho tektereng kan ti. Lai holh le tin ṭha deuh tuk. E ka zawn ah hin ṭha tukmi cu Pathian thawng in khan Pathian nih kan ser i amah duhning tein kan ser i nunnak kan hong ngei. Nunnak kan hong ngeih hi amah nih amah caah kan ser ca a si. Na thaw a chuah chung paoh hi Pathian nih amah caah thaw a ka pek rih ti kha zeitik hmanh a philh lo. Bible cathar kan hmuhmi cu minung nih hin kan nun rih tikah hin kan ṭhawng tuk rua ti kan i ruah tawn hi ti. Ka mei? Kanmah he rawl ei kan ṭhawn ca exercise ka tuah ca ṭhawng te kan ruah tawn te. Ti khan a rak si lo. Bawipa nih hin mi pakhat hi a kan dawt tuk caah hin a si. Mah tikah kan sual le kan sual ning bia kan ceih lo ti khan Pathian hi chim ding bantuk in thil tuah lem lo, dan a kan tat taktak lem lo tiah nan ruah tawn ee. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin a chim ning a tuah lo bantuk si a tuah bia si loin nanmah hi atu nan nun ning ah hin direct an thihter hna si ahcun hell tla bak ding nan si caah khan aan siang hna lo i pei a nunnak te van zuah ta rih ko ning law a sualnak te van i ngaichih seh law khamhnak hi hmu ve rih seh ti aan duh ca te khan kaw exercise na tuah ca si loin Bawipa nih aan dawt ca khan ni khat te na nun aan sauh piak ko. Dai thlang ding ah zan ka ka cian pa ko Bawipa nih nihin ah dan a ka tat lem lo ti sual chin thluahmah ding si lo. Bawipa nih aw a duhnak ka tuah bak lo na. Voikhat kha zeilo ah khin kei khi mino cawnpiaktu ka si caah khin kan study ngaimi cu Pathian bia hi a hmaan ko timi kong khi si. Mah i kan zulh ngaimi pa pakhat kha Mirang pa nih bia hal cu a halmi cu zia Pathian hi a ṭha tukmi Pathian si ko ah ca hin Veilo nih khan khuachia nih khan a tawinak in cun Gabriel nih khan Pathian kha a von ralchanh bak i vawlei a suannak tlak tikah hin ziah mah kha thong ah thla kho lo maw? Ya lock up chung ah chiah ko lo. Mah kha thong ah rak thla seh law vawlei sualnak zong cu um ṭung lai lo ti mu. Pathian nih a thei ko lo maw? Mah cu Adam te nih sualnak van tuah zong ah cun sualnak tuahtu Satan cu ziah Pathian nih cun sual nihin ni tiang te zong sualnak tuah nih a kan uktu Satan cu ziah Pathian nih thong a thlak kho lo, lock up a tuah kho lo. Cu pa na lehmi cu Pathian nih hin tuzan zan ṭim 12 ah hin sualnak hi lock up tuah selaw zan ṭim nazi 11 le second pakhat khin na nung la maw ti. Misual na si, na nung lai maw? Kan nung lai lo ee. Nun lo ding si ca khan vel ngeihnak ah lock up an chiah lo nak si. Nun a kan zuah rihmi hi zei ruang si? Bawipa nih rak kan dawt ca si ko le nau hna. Cu vialte zong cu amah nih amah caah khan ṭhat tuk in a rak ser ca khan si. E Johan pakhat 13 zong ah hin zeizong vialte. vialte hi bia thawng in through him all things were made. Bia thawng in zong vialte hi ser a si. Amah Jesuh Khrih lo in sermi thil lei le van ah hin zeihmanh um lo. A ngakchiat lio mah Bible hi ka rel i Pathian nih sernak thil thil a ser lio khi ka mitthlam i a hmumi khi ka lo cu ka lungfiang tuk. Mah ca cun Jesuh kan ceunak a si timi hla ka ṭial i Sungtin Par nih sak i a lar cu lar sasai lo YouTube hna kan um ko men lai zoh ti lo. Hi kan vawleipi hi ser a rak si hlan ah hi kan vawleipi hi ser rak si hlan ah bia kha Pathian sinah rak um cang. Cu cu bia thawng in cun zeizong vialte hi ser an si. Cucu Pathian hi zeizong vialte sertu a si. Zumhnak in kha kan fian khawh i Pathian nih hin universe hi amah nih um a ti i a ummi a si. Cuticun hmuh khawh lomi thil vialte chungin khan tlamtling tein an ser. Kan nai hrawng ka chim tawn mi no zong ka chimmi hna cu US ah khin science kong khi ngakchia rel ding khan chuahmi um biaknak lei in khin ka fanu te kha a nu nih khan ca rel pi tawn e keimah kan i ti ih lai ah rel pi lengmang lai ti si kei carel kha ka huam lo ngai cu fale he carel kha cu kanmah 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 chim dingmi ca hmanh rel cawk lo cu inn phak in ngakchia ih pah carel pi kha huam lo ngai nain nupi le bia cu ngaih hau ka ti. Doctor Law Haling nih a kan cawnpiak i nupi cu ṭih bak lo ding an chimmi paoh tuah ding ti. Ma cu ka la ka lak i kan nu hi ka ṭih bak lo na chimmi paoh ka tuah. Atu buh zong na va ei lai lo tu ti tutan hi nan buh ka duh tuk nan tam ka ei ngam lo cu kan nu rumro mitthlam ah cu. Ma ca kan nu nih ca relpi ko timi kha relpi lo cu ṭha lo te ca ka relpi. Ma science an ṭialmi cu tihin si. Nika le thlapa he nika le vawlei he lehmah pakhat te he hei neih sual seh law lei he kaang lai an ti. Nika le vawlei he lehmah pakhat i hlat sual seh a khal lai an ti. Vawlei hi maw minung vialte kan khal dih lai ti si. Cu lehmah pakhat neih lo hlat lo te chia pengmi cu Pathian si ko. Ahohmanh nih tlangrian zong kan ṭuan bal lo. Bawipa hi a hlat deuh cang he neihter deuh tiah ahohmanh zong thla kan cam bal lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khan lehmah pakhat nika le vawlei kha naih lo hlat lo ding te kaang lo khal lo ding te zohtu ho si Pathian si ko ee an ti. Cu Pathian cu Salm 39 hei zong timi cu minung kan chungril vialte zong vialte hi Bawipa nangmah nih na ser dihmi ka chungril zong na ser dih ka nupa chung hrimhrim khan nangmah nih khan na ka ser i nan nupa chung nan chuah hlan hrimhrim khan kaan hngalh hna ti cu Solomon ka rak in sermi hna nan si. Tam lai ca kan caan kha a dih ca khan kan van kal lai ah Nehemiah pakua paruk zongah Bawipa cu you only are the Lord nangmah lawnglawng hi biak awk tlakmi Pathian na si ko zeicaah van hi nangmah nih na ser hna i a sang bikmi van zong khi nangmah nih na ser i arfi vialte lei le van zeizong vialte hi a chungah cun nangmah nih hin na chiah hna i nunnak na pek hna i cu lei le van nih cun nangmah hi an in biak i biak awk zong na tlak taktak fawn e ti. Job 12 pahra zongah zei si Pathian nih a kut bak in khan zeizong vialte aa thawknak cu Pathian kut bak khi a sinak kha kan chimh. Johan zongah khan kan bia kan van kir si ahcun Johan zongah khan zeiti Pathian Khrih lo in sermi thil zeihmanh um lo ti. Cucaah cun sernak kong hi fak nawn ka chim tawnnak cu minung hi Salm sung zong timi cu lei le van zeizong vialte Pathian nih a ser hna i vawlei le cung i ummi minung vialte zong hi amah sermi amah ta an si dih. Mah ta kan ti cu ngeihmi ngeitu heo si ti Pathian si ko a ti. Lei le van zeizong vialte nangmah nunnak zong Pathian ta si nangmah ta si hrimhrim lo. Kan ngeitu pa hi Pathian a si. Cucu a pemhmi hna nih cun aw vawlei cung ah hin a ka chiatu amah si. Kum 60 chung nung kho ding in a ka zohtu zong amah si. Cu kum 60 why am I here? Zei ruang dah vawlei hin a ka chia? Isaiah 43:7 amah sunparnak petu ding a si. Holh a thiam lomi lei le van arfi thlapa na hmanh nih pei Bawipa cu sunparnak an pek cu. Keimah muicuang amah muicuang an sermi pa a holh khomi amah aiawh ah thlarau tlau kawl zong a kal khomi pa thlarau tlau kawlnak ding ca zong a tangka thomi pa amah sunparnak ca sermi ka si ti a fiangmi hna nih hin an nunnak dihlak Pathian an biak tawn. Nunnak dihlak in Pathian biak kan timi cu Hebrew Rom a ngan 12 pakhat pahnih si. Rome ah biaknak taktak te Pathian ti Pathian Bible nih timi cu ka u le ka nau hna Pathian vel hi a ngan tuk ruangah hin a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Bawipa caan i pe tuah. Ko lo mei? A rian ah hin aa pumpemi si tuah u. Cohlang an awk tlak si tuah. Cucaah cu hihi biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu si. Pathian kan biak kan timi hi pulpit cung i praise and worship kan sak hi si loin kan nunnak dihlak hi Bawipa naa thawkmi si ti hngalh i day of birth kan chuah ni zong hi Bawipa nih a kan pekmi si ti theih i kan thih lai ni ni zong hi Bawipa nih a chiah ciami si i hi chuah ni in thih ni kar te a kan nunter zong ah amah a si. Kan herhmi vialte zong hi amah nih a kan pek i cu vawlei a ron kan chiah zong cu lianngan bikmi Pathian a sinak kha sermi thil vialte nan hngalh khawh nakhnga ding caah au ding rianṭuan ding kan nunzia hrimhrim in langhter ding ah khan Bawipa nih a kan sermi kan si ti kha an fiang i cuti ning tein cun nan nung tawn. Cacun unau hna tutan sawm kan duhmi hna cu Pathian he an sertu a si. Vawlei ah an ser an chiatu si. Amah sunparnak caah kuri ram ah an chiahmi na si. Amah sunparnak caah tangka tampi Bawipa nih an hmuhter. Korea ram e lahkhah nan hmuhmi vialte hi ka na nan thlakhat lahkhah hi Lairam nan um lio e nan chan song a hmu bal lo nan tampi lai cu. Nan thlakhat lahkhah hi mu dollar thong thum te hna cu atu lio cu dollar fangkhat a thong nga sa ko ting zei si dollar fangkhat a thong nga sa ko dollar zakhat cu ting nga si cu Zei lo cu dollar thong khat cu ting 50 si. Tu nan hmuhmi thong thum cu thlakhat ah pei ting za 50 nan hmuh cu. Lairam nan um lio nan chan chung ting za le 50 hmu bal lomi nan tampi lai tu. A ummi mu. Mah bantuk cu a si. Bawipa ṭha tuk. Cucaah cun thil pathum nolh lengmang nih ka chim te laimi cu ka van tenh pah te lai cu Bawipa caah hin an ti. Khrih zultu tampi an chuah khawh nakhnga rian ṭuan ding ah auhmi kan si. Cucu pakhatnak ah nangmah na kal dingmi Bawipa duh tuk. Pahnihnak ah go an ti. Na kal khawh zongah give na thawhlawm tal kal seh. Thawhlawm tal tho Pathian sunparnak caah. Pathumnak ah dam lomi na si i na kal zong na kal khawh lo, thawh zong na thawh khawh lo si cun pray. Vawlei thlarau tlaumi vialte ca hin thla tal cam. Um sawhsawh tel lo in um hrimhrim hlah. Na nunnak paam tuk hi sunglawi tein sullam ngei tein Bawipa nih an sermi na si hi ti a si. Ahcun ka van in sawm duh hna le nau hna nun hmuitinh nih a hruaimi nun cu zeidah si kan ti si cun Pathian he a ka sertu a si. Vawlei a ka chiahmi zong amah sunparnak petu ding a ka chiahmi a si. Serchan ka si hi amah sunparnak ca si ti a fiangmi kha sunparnak ca zeitin dah kan lai ti a tuakmi kha sunparnak hmuitinh in ser ka si ti fiangmi Bawipa sunparnak pek aa timi nun kha ngeih ding ah khan kan sawm hna. Zanlei ah kan caan kan peh ṭhan te hna lai. A ṭha bik in Bawipa nih thlua kan chuah pek u seh. Alawm tuk.